A bin basta un par di kambio, nos a hasi henter un reevaluashon di tur e lista di preisnan ku tin, pasobra tin diferente preis. Un di nan ta esun di mas grandi, ta e parti ku nos a hasi one fee for nature, ku nos a hasi un tarifa ku ta $40 pa kualke aktividat den Parke Marino, pero tambe ku nos a introdusí e parti ku ta bira pòrnada pa e islanan, manera antes yama Nederlandse Antillen, Antia Hulandes, nos a kita e suma aki pa nan, pasobra eigenlijk nos mester a kobra tur nos famianan ku bini pa nan paga $25 pa nan bai landa. Awor ku esei no mester mas, pa nan usa Parke Marino i tambe nos parke terestre ku ta Washington Slagbaai National Park, nan no mester paga. Dus awor aki fásilmente bo por tene bo family day serka nos den parke, sin preokupá ku bo famianan di Aruba òf di Kòrsou mester paga un suma kuantioso ora e bai bira, ora bo ta papia di famia kompleto. Pues esei ta un di e kambionan. Tambe bin un kambio di si bo ta hasi negoshi den e parke, bo ta paga un suma. E suma ku tabata tei semper, solamente nos a gobièrnu pidi nos wanta un ratu ku kobransa di esaki, debí ku falta mas informashon, entonces esei nos a hasi. Pero awor sí, gobièrnu ta pidi nos pa kuminsá bèk ku e suma aki ku ta $1000 pa hasi negoshi, $1000 pa aña, pa hasi negoshi den e Parke Marino. Dus si bo tin un dive school, bo tin un kite school, si bo ta duna, bo ta huur kayak, doesn't matter. Kualke aktividat ku bo ta hasi, bo tin ku paga un suma di $1000. Esaki bo ta, bo mester ta registrá na komo un di e negoshinan ofisial, entonces asina nos ta hasi kobransa. Tambe tin diferente kambio den parti di bui. Tin diferente buinan ku tin, si bo ta un, ban bisa bo tin bo yate, bo ta bin pasa un par di anochi riba Boneiru, e suma sali for di $10 bira $35 pa anochi. Si bo tin un bui privá ku ta di bo so, pa abo uso pa bo boto, esei ta bira $1000 pa aña, tambe ta un subida chikitu tambe pa loke ta trata e buinan privá. Dus asina bo por mira tin algun preisnan ku a subi, algun preisnan ku a kita tambe, pasobra tin ta tin diferente tarifa, por ehèmpel pa pier, si bo tin un pier privá, si bo tin un trapi den awa, si bo tin diferente, si bo tin ophetonan den awa, tur esaki ta tin un preis p'e. Gobièrnu di Boneiru disidí no, nos ta kita tur esakinan, nos ta djis focus riba e hendenan ku ta hasi uso personal di e Parke Marino komo bishitante, entonces nan ku ta hasi negoshi den e Parke Marino.